Yes, esey ta Midnight Live. Oh, bon, bon version. Si, man. Dushi version di cantica Si, aki, man. man. Si. Man. Ora ta live e ta dal diferente. Si, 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 si. No, tin su vibe. Sigur cu si, sigur cu si. Yes, heavy. Shonan, yes, nos tin invitados. Manera nos a bisa awor, nos tin invitados nan den studio. Nos tin cu nos Aruba Conservation Foundation. Yes, yes, yes. Esey, um, ja, en conexion Join cu... mi bro, si Sí, ma bro, si bo yega, bo por yega tambe, no? Join Si bo tin yega, si bo tin pregunta, si bo tin amiga men, don't be shy, no? No be shy, yega mi bro. Yega, yega bros. Bon dia, Nos bon tur dia. tey, nos tey, nos tey, nos tey. Nos tey, nos tey, nos tey. Oh, sí. Ah, oh. Sí, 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 en conexion cu, um, honestamente, cu, cu full e, e situacion cu tin, um, cu ta concerni e, E trabounan ku tin na Mangel Halto, ya, ayera nos tabata tin Nigel den studio ku a duna su su banda di medaya di manera di papia. Anto awoki nos tin Aruba Conservation Foundation pa aclaria of pa duna mas detayes pa loke ta e trabounan andando na Mangel Halto. Yes, pasobra esei ta hopi importante. E hendenan, pueblo, e fonan, nan kier detayes, nan kier ta op de hoogte. Ya, di e proceso di cosnan cu ta pasando. Pasobra si nan no sa kico ta pasando, nan por specula y nan bisa asumi y consumi cosnan cu sa ta no ta cuadra. Ya, so the platform is all yours. Introduce Yes. mes y Bon dia, bon yes. dia. Mi nomber ta Tyson Lopez, mi ta e CEO di Aruba Conservation Foundation. Y inderdaad, nos, mi ta agradeci eigenlijk pa invitacion awe pa ta presente. Pa asina nos por aclaria un tiki mas y duna nos nos banda of ya kico tur a bay den preparacion di un proyecto asina. Mi ta cuminsa na bisa si cu e proyecto a termina, e ta un proyecto cu a termina luna pasa. Dus e videonan cu bo ta wak cu ta bayendo riba social media ta di luna pasa. Y esaki awoki nos ta den e tin e ultimo fase cu ta eigenlijk pa termine pero en principio e proyecto ta cla. Esaki ta relaciona cu e fase dos di Mangel Halto, pasobra mi no sa si boso ta corda, pero na 2022 eigenlijk nos a cuminsa cu e proyecto aki, hunto cu e gobierno anterior y cu ata, pa asina a renoba e palapanan na Mangel Halto abou y awor riba e cliff. Y eigenlijk e ta forma parti di un proyecto cu den e caso ey ta un proyecto mas grandi, cu eigenlijk nos no ta envolvi den e otro dosnan cu ta esun na Rogers Beach y tambe na Boca Catalina. Y esey ta locual cu den e caso aki di Mangel Halto, dor cu e ta un area protegi cu ta den maneho di Aruba Conservation Foundation, ta unda cu nos a worde acerca pa asina wak tambe con nos por colabora riba esaki. Dus den e caso aki nos ta tuma e environmental indicators nan cu nos ta usa pa asina determina, ok, si nos ta bay na renoba algo asina, kico ta locual cu nos kier pa ta miho pa naturalesa riba un termino largo. Anto esei ta locual cu nos a haci tambe. Den e caso aki, ora cu nos worde acerca, nos ta bay di biaha riba algun punto cu nos ta nos ta pensa ta importante, mirando cu si bo corda bon e palapanan original tabata manera un meter leu for di e costa of tin ora hopi cerca. Anto ta haci cu tin diferente impacto na terminonan largo cu eigenlijk ta tuma luga. Dus ora bo sinta i observá bon e uso di e rekreantenan i nana, bo ta wak ku ora un sushi lòs, di biaha la bai den awa, pasobra bo no tin e tempu pa gara sushi. Tambe, dus esei ta un punto ku nos ta tuma den konsiderashon, si nos por plis hala nan mas leu for di e awa pa un mas paden eigenlijk, pa asina tin e espasio ei pa e parti ei, dus di pollution no pasa òf e pasa ménos, pasobra hopefully e hende ta konsiente genoeg pa pick up e trash. Un otro punto tambe ku nos ta para riba dje ta ku nos no kier mas palapas. Dus e ta nos kier redusí e kantidat di palapas i den e kaso I aki. nos ta boso, boso ku men. Sí, sí, Boso ta komo su beheerder, no? Ja. Komo beheerder. Oké. Kòrda, pasobra nan ta bin ku e proyekto si ku bo, anto ora abo ta evaluá manera kiko bo bo kier i kiko bo no kier. Ja, ja. I tambe nos a bisa, oké, no mas palapa, e reason for it ta pasobra ku un infrastruktura manera un palapa ta eigenlijk wòrdu usá tambe komo un visitor management strategy, dus pa bo manehá kantidat di hende. Ja. Si bo yena full e kosta, bo ta bai haya full e kosta yen ku hende tambe. Si bo pone minimal, den kaso purba redusí, ta e e standpunt, bo ta haya menos hende tambe na e kosta. Ja, ja. Ta tin otro puntonan tambe ku nos ta tuma den konsiderashon ku ta relashoná direktamente ku naturalesa. Dus si mi hala e palapa leu for di e kosta. Esaki ta duna e posibilidat pa krea, por ehèmpel, e habitatnan di e ternsnan, e sterntiesnan òf boobies, depende kon bo ta yama nan. E parhanan aki tin ta biba riba kosta, pero dor ku e kalapanan ta serka di e klif, outo ta bai serka, hende ta bai serka, anto nan ta bula bai, dus nan no ta keda einan. I tambe den e kaso di e palabranan anterior, hopi di nan ya kaba ta tuma bou di un palo di kuihi ku konstant mester a kòrta mata pasobra ku bo tin un infrastruktura. Anto ora su bisa no, remove it, hal'é, duna e palo di kuihi su chèns pa krese, duna e vegetatie bèk su chèns pa regenerá su mes, pa asina bo tin krese e parti ei tambe den djele. I tambe asina tin un otro faktor tambe ku nos a trese, anto esei ta mas tantu relashoná ku e parti tékniko. Pasobra ku e palapanan bieu ku ta tini ta ta traha di tal manera ku bo no por refurbish nan. Nan a basha e e e tempo, ya mi no sa ki tempo e lo wòrdu hasi, mi ta kere hopi tempo pasa. Nan a traha e fundering di tal manera ku bo no por just pone un nobo. Bo tin ku bai konstruyé di nobo. Anto e punto di bista ta, si bo ke bai pa mantené e palabranan aki a largo plaso, por fabor traha un struktura di tal manera ku bo por just Cambi'é den futuro. Pasobra e ora bo por just, den caso aki esaki ta traha asina, cu bo tin un fundering y bo tin e palabra riba dje, e por los y bo por pone un otro. Anto e ora ey asina ey op long termijn bo no tin nodo di cada rato keda haci e impacto cu e fundering ta haci. E miedo tabata ta, sorry mi ta corta bo si Tyson, e miedo tabata ta si, pasobra mi ta, di loke mi ta scucha den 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 corto palabra, boso haci boso huiswerk. Boso, boso hace boso huiswerk, boso a, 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 a sondeo de otro. Pues ese ta de miedo mas tanto, mas grande, mas como de dice, no, no, no di Nigel so, pero di varios otros ciudadanos tambe cu mane, hey, pero ki ta pasando aki nan? Kiko ta bay tin impacto si e koki ta bay hala kita kibra despues aki par di tempo? Correcto. Dus, Sí, boso sí. hace boso huiswerk e riba esey. Dus sigur, dus nos ta, mi ta bisa nos ta un hende hopi serio. Mi tambe ta un medioambientalista, mi tambe ta para pa naturalesa. Y Nigel ta un hende cu nos ta nos ta colabora hunto cu nele, dus nos ta kere tambe den su den su esfuerzonan cu e ta haci. Pero inderdaad nos ta tuma tempo pa analisa nan. Y locual tambe ora cu bo traha un proyecto, dus nan ta trece proyecto pa bo, anto abo tin cu bay scrap y pone mas condicionnan. Hopi biaha tambe anto den esey vooral den e caso aki nos ta pone condicionnan riba e scope of work, dus e program of requirements. Bo mag bo no mag hasi esaki, bo no mag hasi esaki, bo no mag hasi esaki pa e contractor. Pero en principio nos no ta idea nan tur na e lugar tur dia. Y den e caso aki tambe no ta tin un bon communication di kico ta e machinery cu ta get used. Pasobra den letterlijk den e den e scope of work ta poni cu tin cierto zonanan no ta allow pa cierto machinery. Anto esaki ta locual cu eigenlijk ta unda cu e cu a bay robes. I den e kaso aki e trabou ku a wòrdu hasí a wòrdu hasí dus tur e videonan ku bo ta wak ta eigenlijk un periodo di dos dia. Anto at the end of the second day ta unda ku mi a wòrdu yamá anto bisa ey bo sa bin wak kiko ta pasando. Anto mi ke bisa tambe di di nos komo fundashon nos no ta un team grandi. Nos ta un team hopi chikito i si si bo konosé mi i mi friendsnan tambe sa ku on weekends this is what I do, go around i wak kiko ta damages nan ku ta happening pa asina mi Next day mi bolbe cuminsa traha bek riba dje. Y esaki ta mi mes ta sali, tin ora mi ta manda ranger ey bay saca potret pa mi pa asina nos por analisa. Y esey ta locual a pasa den e caso aki. Pero en principio e vision si ta op langere termijn pa duna espacio bek na naturalesa pa asina regenera su mes di un manera cu eigenlijk por haya bida bek eynan. Mangel Halto y den e caso aki tambe pasobra mi ta tuma e parti naturalesa pero E parti sosial tambe nos ta tuma den konsiderashon pasobra ku promé ku mi hasi e òf promé ku nos a akordá un proyekto asina, nos a papia ku buurtbewonersnan tambe, dus representantenan di bario, ku kiko tur ta nan preokupashon. Pasobra eigenlijk e e renobashon di Palapa a kuminsá tambe ku un petishon di e bario. Dus nan a pidi pa manera hey, e konan aki ta pará, nan wèrki, si bo wak por trata un bieu, mi tin nan den E lugar ta ta basta neglishá si. Sí, dus. Pero hopi manera la gana pas. Sí, esei, esei tin, esei ta e, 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 yeah. Kota, mano, kon bo ta bai Dreche, pero no hasi mucho attractive. Ja, pa laga e balans, e balans ei dan. So, den caso aki nos ta tin reunion multi hopi biaha cu e buurtbewoners nan, pasobra nan tin diferente punto di atencion. Un di nan ta e palapas nan, pero por ehempel nan ta nan tambe ta papia over di manera, hey, tin mucho bishitante, tin trash, I mean, nos tin team cu ta colecta trash einan constant y mi ta kere e ploeg ei cu nos tin einan, ta esun cu ta colecta mas hopi kilo kilo pa di trash pa pa siman. Dus e ta tuma hopi trabou pa asina por hasi e e trabou aki di maneha e area aki. Y ya, nos ta sigui cu e buurtbewonersnan tambe, dus ayer tambe mi tabata on site un rato y caminda un representante a bolbe bin, nos ta topa einan pa wak ok kico tur ta locual cu a pasa y kico ta ta berdad y kico no ta berdad. Pasobra por ehempel ta tin un otro video cu ta circula over di un cliff cu lo a crack. Which is not true. E ta un, Ja, mi kier puntra bo esei. e ta un, e ta un fundering di un palapa bieu. Dus si bo bai bek hinana, bo ta wak ku ta cement, ta ta concrete. E no ta Ora parte ku di nan a e- kita e, oké. e ko- en bo ta wak tambe ku Ja. no a touch e, e crack no ta di e cliff. Dus esei ta importante tambe pa kada rato ku nos mira, hey, oké, wak, kiko a pasa? Por ehèmpel, tin un, un, un parti tambe ku ta mustra kon mata a wòrdu damaged. Sí. Pero si bo bai wak bon, Raisnan. Aha, i bo wak bon e mata, i esaki ta eigenlijk for the untrained eye por ta e no ta e no ta bo no ta catch on it di biaha, pero si bo para bon bo ta wak kon e mata tin hopi biaha el a wòrdu gesnoei, dus eigenlijk hopi biaha e ta stopping pa e wòrdu kresi, anto e ora hence bo tin ku remove e ora un palabra of e e obstruction di Yeah, yeah. Anto asina ei hopefully e ora e mata tambe ta haya su su chance di krese bek i esei ta e e factor. Dus Ora nos analisa, nos ta tuma, den e caso aki e puntonan mas ta riba biotische factorennan, dus living organisms, y no abiotisch. Dus eigenlijk e pasobra cu bo ta bay gaan vanuit cu e soil ta ta por want'e, pasobra el a el a yega want'e. Y esey ta locual cu nos ta pensa e ora, pollution, nature restoration, people management, because that's Yeah. Traffic management. Yeah. Dus ku tin Sí, dus hende bai bin, bai bin, bai Visitor bin, bai bin. management, sí. Dus Ja, bo tin, ja, ja. bo tin esei awoki ta birando mas i mas dolor di kabes overall on the island. Si wanneer, Ja. wanneer Baby Beach, I don't even wanna talk about it, pasobra e Nos koi lo ta- papia di dje Nos den mag. otro okashon. Sigur ku nos mag, Pero wanneer sigur. Arashi, Arashi Sí, tambe, sí, sí, e ta Arashi tur e- tambe. e- e kamindanan i Sí, Baby sí. Beach ta un di e otro areanan tambe. Hey Tyson, Yes. bo ta haya boso mes, so mi ta djis, mi ta djis kurioso hopi mi ta skucha bo papia, bo ta haya boso mes den situashonnan kaminda ku bo sta ora hep, si, si, Poko, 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 si, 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 ai si, nos tin no, ku no. taita sa, Nos tin ku taita nan tin, si, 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 si. No tin ki lòs asina, bo mesa. E, bo ta haya boso mes den situashon kaminda ku bo ta presentá un proyekto òf boso tin ku hasi algo òf tin algo going on, anto e, e ta bira difísil pa hasi loke boso ta of boso tin ku bin huntu pa midi pasobra ta manera ok esaki ta algo ku nos tin ku watch out pa nos naturalesa pero eigenlijk ya e ta nesesario pasobra Por dus baha e kon balans. boso ta haya e Sí. balans Boso- ei boso boso ta haya boso mes tambe enfrentá tòg Oké. Boso sa, e- e- Bo dal smile ke mi sa ke mi si. No, esei ta nos trabou, no? Ja. E ta nos trabou diario kon pa kon i kiko por i kiko no por. Hop, nos ta hasi hopi trabou behind the scenes, manera tin hopi kos ku nos ta hasi, tin hopi kos ku nos ta para ku eigenlijk out there doesn't know. I esei sigur nos ta take in consideration. Mi tin ora, por ehempel, nos mester a para ful un desaroyo di un un ya un chain, un resort, pasobra ku e lo ta tin un impakto grandi riba naturalesa. Anto lokual nos ta hasi, anto Kere hopi hende yegi wak nos meeting room kaba durante di e ultimo añanan. Nos ta bring trese tur hende na mesa, hey, e koki no por, esaki ta e resultsnan ku lo por pasa. Dus asina ei nos ta yega na okay, what what can be done and should be done in order for nature to continue. Pero trabou diario, manera ayer mi ta haya un yamada, hey, tin un tractor riba beach na Ritz Carlton, can you do something about it? Den weekend mi ta haya, hey, nan rosa tal caminda, can you do something about it? Dus e ta un trabou diario cu cu nos ta go through. Well, sa di cu mi ta mi ta mi ta sibi pregunta ei tambe pasobra mi ta bai hopi flat cu bo. Na kinan na Aruba e cultura ta con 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 mi Di e manera tambe si verdad. Ja, no, ja, e ta mescos, hopi hende ta bisa di di ja, tin fanatico of course di gruponan cu ta gusta naturalesa cu ki cu ki, pero tin hende cu djis no ta worry. I mayoria di e hendenan ku djis no ta wòri ta hendenan ku tin ya plaka òf influensia òf whatever. Dus mi ta djis wonder kon boso ta handle esei. E push, so, boso, boso ta haya influencia of push of un ko di ay no worry ke koe, un mate ta. No, eh. Un mate ta, un pida koe ta ay nan. No, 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 no. E ta un push, e ta, tin ora bo ta hayele, pero wanneer tin ora bo ta end up, por ehempel tin ora nos ta echt para fuerte pa contra, no? Dus bo ta end up den corte. Mi ta kora, going back a few years, ora nos ta mester a stop e UTV, ATV's, I mean, e ta un peso basta grandi, pasobra e ta un pre, un push, como bo ta bisa ey, vanuit e economische waarde, van hey, you cannot stop this. Anto bre ora ta unda nos ta bay, okay, wait, ley ta bisa tal cos, esaki ta locual nos ta para p'e, this is what we're doing, if you don't agree, we will end up in court. Anto let court decide. Y esaki ta pasa basta biaha, tin manera, tin otro proyectonan, mi no ke bay di proyecto specifico, pero tin otro proyectonan tambe cu nos ta end up na corte, anto despues nos tambe ta perde. Anto bre ora bo tambe ta sinti bo mes manera, bo sa, okay, mi no haci enough, kico ta locual cu mi por haci next time. Dus e ta e ta un challenge, e ta un e ta un challenge hopi grandi pa por crea e balansa ey. Y den e caso aki, claro, nos ta nos ta un stichting cu ta wordo eigenlijk asigna pa gobierno di Aruba pa maneha e terenonan di Land Aruba. Dus un un cosa ta duidelijk, e terenonan ta di nos. Nos ta beheerder, dus we don't own the own the land. Dus gobierno di Aruba ta own the land. Y con con hopi freedom boso tin si di bisa si gobierno bisa boso algo, boso tin libertad di bisa nos bisa nan algo bek? Dus Nos, no, no. Wara. Onbevoegd. Well, no, onbevoegd. Dit klopt niet hoor. Of gobierno ta bisa no, ja, ami ta doño di boso den un forma di bisa, boso tin cu haci loke mi ta bisa. Doño di tera, doño di tera. Ah, ja. No, Romano, wak, la, la mi, mi, mi bisa flat ki nos no ta, nos no ta un, un show di polemica ni nada ko, nos ta un show free di harimento di ko. But we keep it real. We keep it real. We try to keep it real. No, pasobra bo sa kon aki ta bo si e ta mane bo bo menciona tambe a comunicacion ta importante, comunicacion entre boso organisacionnan ora bo ta haci diferente konan sigur ta importante. Y mane Beachman a bisa tambe comunicacion cu pueblo tambe ta importante pasobra boso no bay boso mes ta prik y ta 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 y boso haci y mientras ta boso y tras nan kisas haciendo asina hopi cos pero Nobody know. Ja, ja. Yeah. Bo sa cu esey ta parte tambe no di ta gen di cultura ta ora cu algo algo bay fout e ora tur hende ta on it pero inderdaad e e por ehempel e vooral cu nos nature NGO's nan nos partners nan cu nos ta nos ta traha cu nan no Awor bo a puntra mi over di freedom, no? Nos tin eigenlijk kada sinku aña nos ta sera un kontrakt ku gobièrnu. Anto durante di e sinku aña tambe nos ta ta wòrdu disidí kiko ta e trabou ku ta bai wòrdu hasí e próksimo añanan. Anto kiko ta e trabou presis ta algu ku ta pasa basta inklusivo pasobra nan ta unda nos ta invitá tur e nature NGO's-nan, diferente hende den e komunidat pa hasi eigenlijk un stakeholder engagement session pa huntu nan manera shoot ey esaki por esaki no por. This should be the focus, esaki no. Anto un un cos si basta duidelijk ta cu nos ta natuurbeheerders, no? Dus esey ta nos nos taak. Dus bijvoorbeeld ora cu bo ta yega na na conan di recreacion, por ehempel, un palapa, e no ta nos core business. No, ora nos ta, e ta manera un proyecto cu ta hey, nan ta wor, ta wor acerca, can we do this? Okay. How can we do it in the best way possible pa nature? Esei ta e translation ku nos tin ku hasi. Dus esei ta e trabou. Duidelijk, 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 duidelijk. Duidelijk man. Mi sa si bo tin algun ultimo palabra pa pueblo, pueblo ta skuchando bo. No, no, of course. Lokual mi ke bisa ta ku den vooral den e kaso aki spesifikamente mi ta haya jammer kon el a bai. Y vooral pa e persona tambe cu a graba full e e e actividad. Ta un persona cu nos tin contacto hopi directo cu nele. Nos ta e tin nos number di full meeting. Dus if he wanted to stop it bo lo a yama nos di bia pasobra bo sa cu nos ta natuurbeheerder. Ai Nigel, bo yama Nando? Ai no Nigel. Anto esey ta esey ta loke mi ta jammer. No, e no tuma contacto cu boso? No, no yama boso? Ama contacte e second day ora mi a worde yama pa asina nos pone ok what happened. Anto ora cu mi a yega inderdaad ta e second day y ora e actividad ta worde haci. Pero no, nos ta como ACF como un organisacion di conservacion di naturalesa nos ta para pa naturalesa. Tur biaha nos ta para pa naturalesa. I vooral nos semper bisa bo ta protehá promé, promé ku bo bai na restaurashon. Dus esei ta semper e core di nos business tambe. Nos tin diferente proyektonan ku nos ta hasiendo huntu ku komunidat. I semper nos ta open pa feedback, pa krítika. Nos ta just. E ta parti di dje, si. Si, kòrda nos nos ta manehá un área di di nos. E naturalesa no ta owned eigenlijk by anyone but all of us tambe at the same time. I nos ta i den e kaso aki ta e servisio ku nos ta brinda dus si tin algu ku ta pasando please reach out. Nos ta react konstantemente eigenlijk diferente riba diferente konan manera buska un shoko, buska un parha, tur dia tur dat. I esei ta nos trabou dus. Garaboa no? Ga tambe. Unda unda hende por reach boso? Kon hende por reach boso? Via nos nos social media, dus nos tin tanto riba Instagram i Facebook. Nos tin un wildlife hotline tambe ku mi no por kòrda e number for mi kabes, mi no sa si Idelin por kòrda. Sorry? Jesus. 592 4476 esei ta nos wildlife hotline. E wildlife hotline si mi bisa bo di biaha e no ta pa pushi ku kachó. Ok. Pero E ta pa wildlife. Wildlife. Sorry. Mane boa, Parha, para, para, dus, native, native, native yes. wildlife. Nos Not ta- for dogs. Si, pakodia mes nos ta- Patrishi, si bo por haya. Koneo, dus, Si no ta pakodia, ainda. pakodia mes nos a haya un hende bai snoei su garden. Anto el a topa ku algun koneu baby chikito dus nos Wow. el a Tin koneu ainda na Aruba? Sí, sí, no, nos nos ta topa Wow. nan. Dus pero de de kasonan así nos ta rescue them, nos ta kore hiba nan veterinario, kore hasi un assessment di nan health i awor ki eigenlijk nan ta bezig ta dunando nan kuminda pa asina por release nan bek. Wow. De pasobra e bedoeling no ta pa nos kere ku nan, nos no ta Correcto. un zoo, nos no ta konan asina. Dus pa finalisá mi ke bisa danki pa e oportunidat i mi ta Mi ta spera mi haya mas invitacion tambe si boso pasobra Sí, cu sowieso. Conservacion di naturaleza ta importante. There is many challenges on this island. Sigur cu si. Un di nan ta un di samen nos a bisa driving force tambe di hopi di e e threatsnan aki ta e growing tourism industry. Hence nos ta align cu e pensamiento di Nigel di no more hotels. Bo bay den oficina bo ta wak e sticker tambe den dje. E ta hopi duidelijk cu nos no ta para pa sigui crece asina aki. Juist. Y e ta un bon momento eigenlijk pa tur hende reflexiona wanneer We cannot hold this any longer. Yes, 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 yes. Thank you. Thank you, thank you, Gracias, thank you, señor. thank you, thank you very, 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 very much. Sí, nos lo, nos lo ta watching everything, dus cualquier Sí. cos, algo pasa, hey, tin koinan, nos ta laga boso sa, bin kinan. Explícanos, ¿qué, Sure. ¿qué pasó? Hey, gracias Tyson. No Hopi problem. danki na boso nan. Sempre welcome.